Tele Greenland aningaasaliisoralugu KNI Cup aallakaatinneqarpoq. Grønlandsbankenip nunatsinni timersorneq tapersersorpaa. Pisiffik aningaasaliisoralugu KNI Cup aallakaatinneqarpoq. Pisiffiup timersorneq tapersersorpaa. Ilulissat timersortarfianinngaanniit toqqaannartumik malinnaatitsinerput ullumikkut nangeqqissavarput. Malinnaaffigilikkagut tassaapput Qaqortunik kiatillit I-69 hold 2. Qorsunnik kiatillit tassaapput Nagdlunguarmiut utoqqasaartaat. Uani unamminermi aqutsisuusussat tassaapput Nukappi Nathanielsen aamma John Møller. Ungataani nakkutilliisuussalluni Malakias Jakobsen. Ukua I-69-ermiut arsaattussaat. Ullumi siusinnerusukkut unammereernikuupput. Ukualu Nagdlunguarmiut utoqqasaani arsaattui. Taakku ungataani aqutsisorivaat Aina Iversen. Kisianni soorlu maani inersuarmi isersimanngitsoq. Suu. Tamarmik apersullatsialaarakkit arlaannik anniaateqarnersoq naamik. Takitoorlugu qasunerup ajoramik. Qasuneq ajoramik naamik anniaateqartoqanngilaq. Illuatungaanilu aamma sungiusaasup ikiortaa Mikaali. Uku hold 2-ni malunnarpoq aqutsisuunerorpasittoq. Taanna aamma oqarpoq imatut malunnartoqanngitsoq. Kisianni dommeri John Møller aperillatsialaarakku qanoq innersoq taamatut unamminerpassuit siggarluni. Akivaanga ajunng kisianni sakkortoq. Aap. Paasinarpoq aamma. Suu. I-69-ermiut maannakkut periarfissarsiorput. Kiamukanneq. Tunniunneqareersoq. Salik Iversen, Hans Otto Jørgensen. Nå. Tunniuteriakkit aamma iluatsippallaarnagu Karl Rosbach. Periarfissarsiorniartoq. Norsaq. Norsaq Kortsenimit arsaarneqaraluarpoq. Ataataminik arsaarneqarpoq. Ataata arsaarpaa. Karl Rosbach. Aamma tassa Nagdlunguarmiuni normu 9-mi kiatilik Anders Kortsen. Taavalu Asulunnimmi aamma tamarmik normu 9-mi kiateqaramik. I-69-ermiuni normu 9-mi kiatilik Norsaq Kortsen. Tassa Anders Kortsen ataataavoq. Ernini I-69-imi arsaateqataasoq unammillugu. Aamma taakkuulluni misigisaq alutornassaaq. Suu. Tassa immaqa Annassip ernini nuannaartorikujullugu normu 9-oqatigiissallugu. Tassa malitassaqarami aamma Norsaq teknikkiissaa ataataa assammi arsaannermi teknikkiissaartorujussuuvoq aamma. Assinganillu aamma Norsaq aamma neriunaateqarlualereerluni. Taamaattumik pissanganaqaaq aamma. Angusisaallaluni ingerlalluaruusassanersoq ukiorpassuarni. Salik Iversen periarfissarsiorpoq. Ingerlatsiniarnerali akornuserneqarpoq. Anders Kortsen periarfissarsiorpoq. Kiumukanneq Jonas Fleischerimut. Eqqissisimakannersumik una unammineq Aallartippoq. Anders Kortsen. Akunnattoortitsilluni isertitsinngilluinnaqqissaarpoq. Sinaata tungaanut animmat Nallunnguarmiut arsamik aallartitsissapput. Søren Kreutzmann isertitseriaraluarpoq. Iluatsinnaguli. Salik Iversen. Iumukanneq Aron Larsenimut. Norsaq Kortsen. Massakkut I-69-ikkut saassussinermi diamanti atorpaat qeqqani ataaseq arsartoq. Isertingajalluinnarlugu. Målmandi piareersimalluarneratigut I-69-ikkut teqeqquaniit tunniussusussanngorput. Søren Kreutzmann. Jonas Fleischer, Karl Rosbach. Salloqittariarlugu. Anders Kortsen måleriaraluarpoq. Ernini aatsaaginnaq isertitseriareermat namminerligooq. Tassa generationi tulleq aallarteriikatappoq inersimasuni. Annassikkut, Juunakkut, Kaalikkut, Takikkut assut pinertupput ilaa. Suu. Ukiorpassuarni inersimasuni aamma GM-eqataasareerlutik suli pisinnaalluarlutillu aamma. Soorunami qasujaassutsikkut allannguutaagaluartut kisianni. Suu, sukkassutsikkut. Suu. Taava kisianni suli pisinnaalluartut aamma takusinnaavagut. Søren Kreutzmann. Kai Henningsen illiarsaq asserpaa. Aamma teqeqquaninngaanniit aallartitseqqissapput. Minutsit sisamat sekundillu 30 ingerlareerput, suli maannamut isertitsisoqanngilaq. Unammisut malinnaaffigisagut tassaapput Nallunnguaq Utoqqasaat I-69 hold to-lu. Isertitsivoq. Søren Kreutzmann isertitsivoq. Kai Henningsen ukkuartupilorujussuuvoq. Arsaq attoraluaramiuk taamaattorli iserpoq aajuna. Isertitsivoq Nallunnguaq Old Boysiminngaanniit. Nummer 6, Søren Kreutzmann. Utoqqasaani aamma arsartartukujuit unammiuaartalernikuugami aamma. Officialitiuama eqqaamanngikkiga taanna. Taanna, silamilu, aap, illup iluanilu. Pisortatigoortuunngikkaluamik tassa utoqqasaat pissartanngorniuttarput. Suu. Soorluuna aamma nuanningaatsiartumik unammisaqattaarnerit ingerlanneqartartut. Suu. Qilanaarnarsiallu taama ukioqalernissaa. I-69-ermiut periarfissarsiorput. Iluatsinngikkaat kia siulliuffigissanerpaa Anders Kortsen, Karl Rosbach. Taki. Søren Kreutzmann. Taki. Imut isertitseriarnissamut pilerinarunarmallu misilikkaluarpaa. Suu. Minutsit arfinillit ingerlareerput, Nallunnguarmiut ataaseqaqqapput, I-69 hold to-i maannamut suli isertitsinngitsut. Salik Iversen maannakkut arsamik ingerlatsivoq. Unamminerup aallartinnerani I-69-ip arsaattui imatut taarsaaterujussuanngillat Norsaq. Oj, soorluuna strafferluni isertitseriassasoq. Norsaq. Naallerneqarami målmandimik. Soorlu iluaniippasiksinnaagaluartoq. Nagdlunguakkut. Suu, tassa strafferluni isertitseriartussanngorpoq. Dommerit assigiinngitsumik nalileerpasikkaluarput. Suu. Ussersornera malillugu. Isertillugulu. Unammisut naligiitsilerlugit. Ataatani suli susaaqqasoq. Aap. Ernera Norsaq Kortsen. Måleqqaarpoq. Isertitsivoq. Aamma assut isimmitsillaqqippoq. Norsaq Kortsen. Taki målerneqaaq. Aamma tamaasa annerusumik iliuuseqanngikkaluarluni qaangerarpai. Suu. Aammalu Søren Kreutzmann isertitseqqippoq. Nagdlunguarmiut marloraartillugit. Isertitsivoq nummer 6, Søren Kreutzmann. Iversen. Ataataata taarsaarpaa. Aammalu utoqqasaat. Isertitsissutaasumillu Karl Rosbach tunilluarlugu. I-69-ikkut målinik marlunnik kinguarput. Nummer 3, Karl Rosbach. Karl Rosbach aamma aalisartuugamik takikkullu. Aamma taakkua pisassat aalajangiisuungaatsiartarput qanoq timersorsinnaatiginissaannut. Unamminerit ilaat aamma Suulut isertitseqqilluni pingajussaa Suulu isertitsivoq. Søren Kreutzmann. Tassa aalisarfik qalerali pisassat taakkua naalagaasartut malunnarpoq timersorsinnaanerat killeqartarluni aamma. Kisianni aamma inuussutissarsiutaat timimik atuinartuummat taamaattumik aamma timertika atortuartuugaat. Suu. Anders Kortsen periarfissarsiorpoq. Karl Rosbach, Paul Gustav Olsen. Søren Kreutzmann. Teqeqquaninngaanniit Nagdlunguarmiut arsamik aallartitseqqissapput, minutsit qulingiluangajaat ingerlareersut muminnissaq sioqqullugu arsaannermi. Søren Kreutzmann uani unamminermi soorlu suli isertitseqqeriaannaasoq. Suu. Anivoq massakkut. Suli aatsaat uani unamminermi iserluni Peter Siegstad. I-69 hold etsini aamma Peter Siegstadtaqarput, una allaavoq. Aap. Norsaq Kortsenip arsaq isimmillualaavikkaluarpaa, taamaattorli målittoqarpallaarnagit. Karl Rosbach. Kujataani allaqqavoq aamma kammalaataasut taama taagortarsimagunaramik Rosbach. Tassa. René Fleischer aamma maannakkut isersimavoq. Atinukua ilai tassa naggataa ilanngullugit taasariaqartakkat. Suu. Sungiusimalluakkakka soorlu Kalle Rosbach. Suu. Peter Siegstad måleriaraluarpoq. Asserluarneqarlunili. Tassa ulloq takingaatsialaarpoq. Suu, aqagu aamma unammisorpaaluit naannerunavianngilaq. Unamminerpaalukasiupput, unamminerit arfinillit. Tamarmik minutsit 20-t marloriarlugit sivisussuseqartut ullunna marlunnik aallartikkatta. Tassa maanna unammineq kingulleq. Ullormut kingulleq taanna maanna malinnaaffigivarput. Peter Siegstad. Minutsit aqqanilissaat maannakkut ingerlavoq muminnissaq sioqqullugu arsaannermi. 1-1-imut naligiilaaraluarsinnarlutik tulleriiginnarnik Nagdlunguup utoqqasaartaasa isaatitsineranni Nagdlunguaq maannamut sisamaqaqqalluni siuaqqaleqqavoq. I-69-ikkut periarfissarsiorput utoqqasaaniit arsaarneqarlutik. Massakkut isersimasut aallaavigalugit Norsaq eqqaassanngikkaanni. Aajuna isertitseriarnissamut periarfissaq. Ui, ala. Akunnattoortingaalluinnarpassaarpai. Norsaq eqqaassanngikkaanni utoqqasaat mod utoqqasaat. Aap. Unammipajaarput taamatut-pajaarput. Aamma Joel Hansen isertitseriaraluarpoq. Tassa assersuutigisinnaavarput Ralf Fly 50 sinnerlugu ukioqarpoq. Joel Hansen aamma ukioqqortusilaalerpoq. Makinniarneq oqimaalliartortarsimagunarpoq. Suu. Norsaq. Norsaq Kortsen periarfissaqarpoq isertitsuugami. Norsaq Kortsen uani unamminermi aappassaa isertitsivoq. I-69-ermiut marloriartillugit Nagdlunguaq maannamut sisamaqaqqasoq. I-69 to isertitsisuuvoq nummer 9, Norsaq Kortsen. Arsaarneqarngajalluni. Angissutsimikkut, oqimaassutsimikkut assigiinngaatsialaaramik. Suu. Salik Iversen aamma taki. Kisianni aamma unamminermi siullermi takuarput Salik Iversen nerinnattuunngikkaluarluni uteriittukilorujussuaq. Suu. Akersuupput aammalu angumeralugu. Tassa unammisut aqagumut piareersaqqittussaassapput nerilluarlutik, sinilluarlutik. Taavalu aamma imerluarlutik. Suu. Tassa nukiit piareeqqinnissaannut aamma taanna imermik imerluartarnissaa aamma pingaarutilerujussuusarpoq. Immaqalu nuliakkunni masaasiartilaarnissaq. Aap. Timeqasuersaartillualaarlugu. Aqqaluaq Juul Hansen periarfissarsiorpoq. Siumut tunniuteriagaq toqqarsivallaanngilaq, Salik Iversen aamma iluatsitsivallaarani. Jonas Fleischer. René Fleischerimut. Paul Gustav Olsen. Tassa René Fleischerikkut Jonas Fleischerilu aamma nalunnginneqaatigilluarpaa nipilersorneq aamma. Disko Bay Bluesikkunni tamarmik nipilersortarlutik. Peter Frederik Olsen taki Anders Kortsenimut. Annassi Kai Henningsen eqquinnarlugu. I-69-ermiuni Puju Søholm periarfissarsiorniartoq arsaq anisinneqarmat. Torrallaavillugulu. Anisiinnarlugu aamma I-69-ikkut. Teqeqquaninngaanniit aamma aallartitseqqissapput. Minutsit 14-it ingerlareerput muminnissaq sioqqullugu arsaanneranni. Joel Hansen, Aqqaluaq. Kiumukanneq Gabriel Eskildsen. I-69-ikkut periarfissarsioruusaarput. Aammalu målmandi kiserngorsinnaagaluarlugu arsaarneqarlutik. Periarfissarsiorniaraluarpoq. Arsarli anisimmagu sinaatungaaninngaanniit Nagdlunguup utoqqasaartai arsamik aallartitsisussanngorput. Minutsit 14-it sekundit 23 ingerlareerput. Muminnissaq sioqqullugu arsaanneranni. Unamminerup siuliani eqqaavat takikkut tunuaniitillugit mattusarunartut taanna aamma taamatut stabilioruusaarluni tunuani assarsuerujoortarnera iluaqutaavissortarunarpoq utoqqasaanut. Suu. Søren Kreutzmann. Periarfissarsioraluarpoq. Puju Søholm. Joel Hansen. Gabriel Eskildsen. Nå. Minutsit tallimaajunnaarput muminnissamut. Karl Rosbach tunineqarpoq. Kai Henningsen. Aappassaa aamma qasulaalertoq. Suu, taakku aniartorpoq Joel Hansen Aqqaluaq. Ullormut unamminerup aappaa malunnangaatsiassagami. Akulaateriarlugu. Uu, isertigiussuinnarlugu. Periarfissarsilluaraluarpoq Lars Noasen. I-69 hold to-ninngaanneersoq. Suulut torrallaariavissorunaraluarluni arsaq katakkamiuk ilaminingaanniit naveersilaarpoq. Aap. Minutsit sisamaajunnaarput muminnissamut. Søren Kreutzmann isertitseriaraluarpoq, nalunnit qeqqanooriarnerpaa, kingulliulluni arsaq anitinnagu attorsimagamiuk. Taamaattumik I-69-ermiut sinaatungaaninngaanniit arsamik aallartitsinneqarput. Norsaq Kortsen timmillualaavikkaluarpaa aasiit, målimiittorli Axel Siegstad eqqorluinnarlugu. Norsaq tunniuteriakkani iluatsinngitsoorlugu. Søren Kreutzmann. Kalle Rosbachimit asserneqarluarluni I-69-ikkut periarfissarsiorput. Naggaserlugu aamma pissanganarseqqilaarniaratigut. Aap. Norsaq Kortsen. Kisianni aamma arsarnerup uani unamminermi sukkassusaa Sukkagisassaanngilaq. Suu. Eqqisseqqinnaarlutik tuniorateruusaarput. Norsaq kiserngorlu norsaanngilaq. Aamma isertingajallugu. Niulaalaarlugit. Tassa Hans Otto Jørgensen periarfissarsillualaavissoraluarpoq. Takip nukaa Tuuma nummer 4-mi kiatilik isertinneqarsimavoq aamma. Soorlu uani unammersuarnermi siullermik aatsaat isertinneqartoq. Suu. Minutsi ataaseq oqaloqatigilaarnissamut noqqaasoqarmat maanna unikaallattoqalaarallarpoq. Muminnissamut minutsit marluk sinnilaarlugit amigaataasut. Tassa I-69-ikkunni aamma Salik Iversen aamma pissanganarsinnaavoq. Ukiut tulliuttut aallussiinnariaruni soorluuna aamma siunissaqarluarsinnaasoq. Aalluteriaruniuk. Kisianni tassa arlariit ajoraluartumik pikkorissorsuugaluit aallussini annikippallaartillugu 18-ikkut missaa ukioqaleriartornermi iluatsitsinngitsoortaramik ajoraluartumik. Taanna pingaaruteqartorujussuugami aamma inersimasunut ikaarsaarnermi soqutiginninneq taanna attatiinnarnissaa. Suu. Anisimaqqaartalertut uku, anisimaqqaartaleraangamik aallaqqaammut ippigisarunaramikku taamaattumik immaqa piumassusaat annikillilluni. Taanna utaqqisinnaassuseq piffissaq takkukkumaarmat atorluarneqalernissaq. Nagdlunguakkut utoqqasaat periarfissarsiorput. Malunnarpoq torrallaariartoqallattaalaartoq. Aap. Ataasiakkaannguit. Minutsi ataaseq sekundillu 40 amigaataapput muminnissamut. I-69-ermiut periarfissarsiorput. Tunniuteriarneqartorlu aamma toraarsivallaanngimmat. Nagdlunguup utoqqasaartai arsamik aallartitsisussanngorput. Norsaq periarfissarsiorpoq. Sulilu arsaq paaralugu aammalu qeqqanoorlualaavikkaluarpaa periarfissangaatsiarsuarmik pissarsinermik kinguneqartumik. Aajuna tikissimaneqarani arsaq pinerliungaatsiarpaa. Ui, kusanavissumik tunioraakkaluarput. Gabriel Eskildsen. Aamma tunioraannerusimasinnaagaluarput aatsaaginnaq. Minutsi ataaseq amigaataalerpoq muminnissamut. Søren Kreutzmann, Jonas Fleischerimut. Unamminerup siuliani eqqaasarput soorut. Suulut seeqqununnera qujanartumik imatorsuaq soorlu malugisaqarpallaarpasiganilu. Sekundit 25 amigaataapput. Arsap immaqa aallartinnera kingulleq uani muminnissarsioqqullugu Anders Kortsen. Ula. Qanorpiaq pisoqarpa? Sunarpiaq immaqa ajassimagaa kisianni. Straffertitsinermi taanna kinguneqarpoq. Annassip ernini angorusullugu immaqa straffi tiguaa. Aammalu isertillugu. Tassa muminnissarsioqqullugit sinnitsineq kingulleq. Anders Kortsen uani unamminermi siullermeerluni isertitsivoq. Nagdlunguaq tallimaraartillugu. Taamaasilluta akuunammisut muminneranni napeersimatsialaariarluta aallarteqqileriarpata Ilulissat timersortarfianinngaanniit toqqaannartumik malinnaanerput nangissavarput. Tele Greenland aningaasaliisoralugu KNI Cup aallakaatinneqarpoq. Grønlandsbankenip nunatsinni timersorneq tapersersorpaa. Pisiffik aningaasaliisoralugu KNI Cup aallakaatinneqarpoq. Pisiffiup timersorneq tapersersorpaa.